Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o parabéns, ao mesmo tempo hato'o mensajen ba Amu Papa foun, Papa Leão XIV. Sesta-feira ne'e, iha Palásiu Prezidensiál, Xefe Estadu Horta hato'o mensajen ida-ne'e hafoin Papa foun eleitu liuhusi prosesu konklave, kinta-feira loron 8, fulan Maiu tinan 2025, iha Vatikanu, Roma. Nu'udar ema katólika, premiadu Nobel da Paz ne'e espera no konfia Amu Papa foun Leão XIV atu bele kontinua misaun ne'ebé mak toban Papa Francisco halo ona ba mundu, inklui ba Timor-Leste. Tuir nia, inspirasaun lideransa morál no étika ne'e bele mai husi Santa Sé, tanba ne'e nia parte fiar Amu Papa Leão XIV, ne'ebé uluk besik ho Papa Francisco, sira iha esperiénsia ne'ebé hanesan no kontinua misaun ne'ebé Papa Francisco husik hela. Three, two, one. Ba povu Timor-Leste tomak, nu'udar katóliku, ha'u hanoin hotu-hotu akompaña ona eleisaun Konsellu de Kardeál sira, hili iha Roma Amu Papa foun, ne'ebé sidadaun amerikanu, husi sidade Chicago, iha Amérika, ho naran foun Leão XIV. Ita hotu-hotu espera de'it, konfia ke papél ne'ebé Amu Papa Francisco saudozu halo iha mundu, i halo ba Timor-Leste, iha Timor-Leste, luta ba kiak sira, ba ki'ik sira, luta ba orden ekonómika mundiál ne'ebé justu, ne'ebé nia ko'alia maka'as ba terus iha Gaza, palestinu sira, nia ko'alia maka'as ba situasaun iha Myanmar, nia ko'alia ba funu ba dala barbarak iha mundu ne'e, ho forsa morál ne'ebé mai husi Papa Francisco, Papa Leão XIV sei kontinua misaun ida-ne'e ba mundu tomak. Tanba, maske Amu Papa la'ós figura polítika, la'ós figura Estadu, i la halo polítika, maibé mensajen kona-ba dame, mensajen ba rekonsiliasaun, mensajen solidariedade ba kiak sira, ba rai sira ne'ebé enfrenta funu, konflitus oioin, ne'e importante tebes ke Amu Papa sé mak tuur iha São Pedro nia kadeira iha Roma, halo tuir buat ne'ebé ita hatene ona uluk Papa João Paulo II, depois tuirmai ikusliu Papa Francisco. Ne'e mak importante hanesan inspirasaun, lideransa morál, étika ne'ebé bele mai husi Santa Sé. Ha'u fiar ke Amu Papa Leão XIV, ne'ebé uluk besik Papa Francisco, sira iha esperiénsia hanesan. Amu Papa Francisco ema hosi Arjentina, tinan lubuk ida iha Arjentina, nia hatene tempu ditadura militár iha Arjentina. I Amu Papa Leão XIV iha Peru, tinan 20 iha ne'ebá. Sira koñese saida mak pobreza, saida maka kiak sira-nia terus, nia sofrimentu. Ne'e duni ha'u iha konfiansa ke iha mundu atuál, situasaun difisil tebetebes, konfrontasaun oioin, Amu Papa Leão XIV bele fahe nia mensajen ne'ebé mai ho forsa, forsa nu'udar Papa ba mundu tomak. I sei tau matan mós, hanesan Papa Francisco tau matan, tau matan mós ba Timor-Leste. Portantu, Amu Papa Leão XIV, ho naran kompletu Robert Francis Prevost, moris iha loron 14, fulan Setembru tinan 1955, iha Chicago, Illinois, Estadus Unidus Amérika. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.